Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo para pemirsa semua dimanapun Anda berada. Selamat datang dan selamat bergabung kembali di channel kebanggaan Anda ini. Saya hadir kembali di hadapan Anda akan berbagi sedikit ulasan tentang manfaat buah yang saya pegang ini. Dan saya ucapkan banyak terima kasih bagi para pemirsa semua yang selalu setia menyimak video-video dari kami. Saya doakan kalian semua agar selalu diberi kesehatan, dilancarkan segala usahanya, serta dimurahkan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buah yang saya pegang ini adalah buah belimbing buluh, di mana buah belimbing buluh ini mempunyai berbagai manfaat untuk manusia. Selain bisa digunakan sebagai salah satu menu masakan di rumah kita, ternyata belimbing buluh ini juga bisa digunakan sebagai pengobatan herbal, yang salah satunya ialah bisa mengeluarkan lendir di tubuh kita, baik itu lendir batuk maupun lendir di paru-paru. Karena kandungan-kandungan zat-zat aktif yang terdapat di belimbing buluh ini sangatlah banyak, seperti antibakteri dan antiinflamasi. Dan cara mengkonsumsinya pun sangatlah mudah. Bagaimana cara mengkonsumsi dari belimbing buluh ini? Simaklah terus ulasan berikut ini sampai selesai. Namun sebelum lanjut, bagi Anda para pemirsa yang belum bergabung dengan channel kami, Anda akan bergabung terlebih dahulu dengan cara menekan tombol subscribe di bawah video ini. Kemudian aktifkan pula tombol loncengnya agar Anda tidak ketinggalan jika ada video-video terbaru atau ulasan-ulasan terupdate dari channel ini tentang dunia kesehatan. Baik pemirsa, terima kasih. Kita lanjut ke ulasan belimbing buluh ini untuk mengeluarkan lendir batuk maupun paru-paru. Yang pertama, Anda persiapkan terlebih dahulu 3 buah belimbing buluh. Setelah itu Anda cuci bersih sampai benar-benar bersih. Kemudian setelah bersih, Anda tinggal mengunyahnya saja. Kunyahlah satu persatu. Setelah dikunyah halus, kemudian ambasnya Anda tinggal buang saja. Jika Anda tidak tahan dengan rasa asamnya, Anda bisa membuatnya atau Anda bisa gunakan untuk minuman. Namun jangan terlalu banyak airnya. Anda buat minuman, jadikanlah 3 buah ini, belimbing buluh ini menjadi setengah gelas saja. Anda tumbuk dan peras. Jika masih kurang kuat, Anda bisa menambahkan madu sebanyak setengah sendok teh saja. Oke pemirsa, itulah sedikit ulasan dari manfaat belimbing buluh ini untuk mengeluarkan lendir batuk maupun paru-paru. Konsumsilah secara rutin, insya Allah masalah lendir Anda akan cepat teratasi. Terima kasih telah menyimak video ulasan ini sampai selesai, dan saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.